Namun, ketakutan itu tidak berlaku bagi Bonnie. Mendengar ada misteri yang belum terpecahkan, jiwa detektifnya langsung bergejolak. Bonnie segera berlari pulang, membongkar kotak mainannya, dan memakai perlengkapan investigasi andalannya. Sebuah topi dari kertas koran, kacamata bulatan Pak Kaca yang membuatnya merasa 100 kali lebih pintar, dan tentu saja sebuah kaca pembesar plastik kesayangannya. Bonnie mengumpulkan Rara dan Dodi, lalu memberikan pidato penuh semangat. Ia meyakinkan teman-temannya bahwa sebagai detektif cilik pembela kebenaran, mereka memiliki tugas penting untuk menangkap monster itu.